Shame. I feel, battlefield, combat, rebel, point of view, battalion, flock, mother, mother-in-law, sister, daughter, inquiries, burst, success, failure, positive pole, negative pole, binarisms, femininity, masculinity, dispute, precariousness, not knowing, stereotypes, characteristics, collision, sensible, calm, polite, gentle, submissive, makeup, dance, vanity, hair, text, sex, tensions, refusal to birth a child, fucking, insisting, deviation. When do I feel ashamed of being human? Subject is the one who can name their identity. Object in relation to. Pink razor, shame of going to the beach. Work of femininity, instruction of discomfort. Your body is a battleground. Your body is a wonderland. Art is the exaggeration of life. What is a distant country? The one you lose sight of. Horizon on an island? Are all horizons sea? Centrality of vision in the West. Everything happens through the gaze. To gaze, not to gaze. To gaze back. Gaze of harassment. Gaze of invasion, which repositions the body. Hidden in plain sight. Can you ask a text to be what it is not? And an image? The image is still open. The image isn't enclosed in itself. Boredom. Boredom of the home. Boredom of the unviolent life. Boredom of the nuclear family. Color purple. Girl boss. Glorification by subtraction. Uses of the erotic. And I ain't a woman. And am I a woman? Depression as tiredness. Illness as metaphor. To whom it is difficult to make community. Sabotage. Fear. Terror of ambiguity. Paralyzing fear. To speak of terror as a demand for courage. Terror is courage, courage to trust. Abyss, vulnerability, vertigo, pain, beautiful, horror, loneliness, stabbings, bitches, corpses, blondes, submission, fast, coercion, stigma, veneer. Quando sinto vergüenza de ser humana, sujeto es quien no puede nombrar su identidad. Objeto en relación con la navaja rosa, vergüenza de la playa, trabajo de feminidad, construcción del malestar. Your body is a battleground. Your body is a wonderland. El arte es la exageración de la vida. ¿Qué país es un país lejano? El que se pierde de vista horizonte. En una isla, cada horizonte es mar. Centralidad de la visión en Occidente. Todo pasa por la mirada. Mirar, no mirar. Devolver la mirada, mirada de acoso, mirada de invasión, que reposicione el cuerpo, hidden in plain sight. Se puede pedir a un texto que sea lo que no es. Je sens champ de bataille, combat, rebelle, point de vue, troupe, bande, mère, belle-mère, sœur, fille, question, détonation inattendue, succès, échec, pôle positif, pôle négatif, binarisme, féminité, masculinité, querelle, précarité, ne pas savoir, stéréotype, caractéristique, collision sensible, calme, éduquée, douce, soumise,
¿A quién le maquillage, cuesta hacer danse, comunidad? vanité, Sabotaje, cheveux, texte, sexe, tension, refuser, accoucher, baiser, insister, déviation. Quand j'ai honte d'être humain, le sujet est celui qui peut nommer son identité. L'objet, par rapport au rasoir rose, honte d'aller à la plage, travail des féminités, construction du mal-être. Your body's a battleground, your body's a wonderland. L'art est l'exagération de la vie. Qu'est-ce qu'un pays lointain, celui qui est perdu de vue? Horizon, sur une île, tout horizon est mer. Centralité de la vision. En Occident, tout passe par les regards. Regarder, ne pas regarder, retourner les regards. Regarder, harcèlement, regard d'invasion, corps repositionné, hidden in plain sight. Va-t-on demander à un texte d'être ce qu'il n'est pas et une image? L'image reste ouverte. L'image n'est pas enfermée sur elle-même. Et nuit, les nuits du foyer, les nuits de la vie sans violence, les nuits de la famille nucléaire. Couleur pourpre, girl boss, exaltation par soustraction, usage de l'érotisme. Et je ne suis pas une femme. Et ne suis-je pas une femme? La dépression comme épuisement, la maladie comme métaphore, qui a du mal à faire communauté, sabotage, peur, terreur de l'ambiguïté, peur paralysante, parler de la terreur en exigeant le courage. La terreur est le courage de faire confiance, abîme, vulnérabilité, vertige, douleur exquise, effroi, solitude, coup de couteau, salope, cadavre, blonde, soumission, bâtard, coercion, stigma, engrais, immersion, artefact, révoqué, massacre, éthique, révolte. Eu não sou uma mulher. E eu não sou uma mulher? Depressão como cansaço, doença como metáfora. Para quem é difícil fazer comunidade, sabotagem, medo, terror da indeterminação, medo paralisante, falar de terror como quem pede coragem. Terror é coragem. Coragem em confiar, abismo, vulnerabilidade, vertigem, dores bonitas, pavor, solidão, facadas vadias, cadáveres, loiras, submissão, bastardas, coerção, estigma, adubo, mergulhar, ruínas, derrubar, massacre, ética, sabotage. Fear, terror of ambiguity, paralyzing fear. To speak of terror as a demand for courage. Terror is courage, courage to trust. Abyss, vulnerability, vertigo, pain, beautiful, horror, loneliness, stabbings, bitches, corpses, blondes, submission, bastards, coercion, stigma, manure, dive, remains, overruled, massacre, ethics, riot.